Csak vedettük? Egész? Csak vedettük. Wrong bed, wrong bed.
Temos 6 bílur. Búið. Game on. Give it. Game on. Reyna? Já. Ég var svopna.
Goed van. Lekker. Kut, ja. Maar één nog wel. Ik moet goed zijn. Ik 100%. En dan get er van midden.
Veistu fyrir? Það meina bara fyrir Já, ég prófa þessu. Prófa þessu.
lontano. Lo trovi. Ma qui. Primo.
Smekkir að spila með það í byrjun að regna. I started the third agreement, 1v6, 1-7. Andri Víktor, Keep ready. Before they might have. All this smoke, man. Andri, du vill okej.
Hvað segir það? Heads segir það. Það er heils. Múla. Það er Alex Máni sem er með. Það er bara game on. Tails. Tails. Hvað búin við? Hvað er búin? Right. Good game. Thank you.
maður hérna. Þetta er alltaf upp. Já, það er 45, 55. Gunni. Er ég að spila? Edson. Spila á spil. Gaman. Með því. Og það Já, bara alltaf í 100. Sem voru reyndar illa með leikinn á móti. Það kom mjög gott spöld með því að hætti á. Ég knæðir. Ert þú næst? Já. Þú ert næst? Já, jú. Davíð.
Þeir eru hann efstu oft á stigalistanum á konunni. Ég held að það sé númer 10 á listanum, það er 9. Fels. Under and tape. Þarna skal stípi. Okay. Voru þið búin að velja? Já, hann er að vera að búin. Ok. Voru þið búin að eitthvað takk? Já. Ok. Já, ok, ég ætla ég. Þrír. Þetta er ekki nær? Þetta er nær. Þetta er nær. Nú ekki veist okkar. Þú veist, þetta sinn. Þú ekki veist. Kemur.
Lekker. Tutto in scuro. Meira áhuga. Það var 97 fyrst. Önnur fyrir var inni og svo var það skoðan.
Leggur og leggur. Ég tunna nokkuð og nokkuð. Víktória að spila, ég veit ekki, 20 mínútur. Ég og þú, Davíð. Ég vil ekki bara halda áfram það, er ekki? Jú, ég bara býti Víktória. Já. Pizza. Waiting for the food break. I know. Þú eru að vinna Guðmund? Kjaftaði. Heiðir þetta ekki á?
Heads up. Tails. Elbow. Io non si cosa. Gunfólk byrjar. Success.
42 eftir. Við varum bara að treyna, sko. Samt sko brjálæði að það komið til því að það klara á bara geta hann og heila pizza.
Rullar ut att rulla sådär. Grön.
20. Ég 155. Hij zit ook in het begin.
skiptum við. Þetta er nokkuð aðeins skiptum við. Ég er að pissa. Það var skipt á það. Já, ég er að skipta á það. Já, ég ætla að skipta við. You will try it. Hvað kostið það? Ég fyrir bara rétt sko. Ertu í öðru sæti? Change
Empty video. You go for the move when you're ready. Next minute. Full move. Give me the red, extra flip. Game on. Say much. Sí. Your section. Sí.
Kjør. Ja, precis. Farið í 32.
leggja. Fyrir svo það fram. Byrja hörmulega, svo kom aðeins. Wat ik jullie spelen? Moet ik zien? Oh ja, Hadden we een gelijk Aquí. Io vedo. Steeds in mee. Het. Hoe moet je dat? Ja, hier. Hoe was het goed? Wat heet die boel? Skål. Ja, is mijn. Alta. Dank je wel. Hoezo? Querida. Helemaal. Zijn het ook?
Boleh main. Vabbè, giusto? Perché? Kalau mais sudah, aku sih.
sensible.
að prófa? Kastaði síðasta. Kastaði síðasta. Kastaði. Akkur... Ég stend hérna. Ég stend hérna. Reynda þetta í búnið. Á Ísland Open einu sinni. Já. Ég er ekki svona að djóka. Pappi getur komið svona gæði. Frá og hann sagði hvað til ég myndi gera. Og ég gerði það og fór í plötu. Pappi getur sagt það. En þú veist, hann stakk ekki. Hann bara fór í plötu. Hvernig af hverju gerði hann bara svona átjóðs? Þetta eitthvað í næstu. Eitthvað í ég var með bara reyðið þessu. Þetta er í hann. Þetta er í hann, sko. Nei. Þetta er reyðið. Og síðasta var eitthvað mynd. Já. Ok, ég ætla ekki tvíbæst, ég þarf að... Skóli, já. Skóli. Já.
Jammi. Voru búin að græða hérna? Jæja, það eru riðandi búnir og komið úrslætti. Líkt áður var sagt að það voru 4 efstu áfram út hverju riðli, þannig að við erum konið í 32 mann úrslit. Við ætlum að spila þetta í 2 hólfum, 8 leikir og 8 leikir. Við erum að spjaldi hérna 16, 15, 14, 13, 12, 11 og svo 4-5 hérna hinum megin. Og vorum síðan að ykkar með opið út, það voru að frekar heitt hérna. Margir úr við. Og við ætlum að spila, við hættum í best og 7 núna, vinna 4 leiki. Á þessu spjaldi hérna, spjaldi 16, það er Óskar Jónasson og Guðdómur, Vítor skrifar. Spjaldi 15, Július Helgi og Kári Vagn og Mike skrifar. Karl Helgi og Vigfús spjaldi 14 og Arnar skrifar. Spjaldi 13, Eddi og Barri og Axel skrifar. Spjaldi 12, það er Geirsson Ræk og Stubbur. Og Símon skrifar. Og spjaldi 11, það er Viðar Valdimarsson og Gunnþór Heybjörn. Það er Valur sem skrifar. Valur spjaldi 11. Spjaldi 5, Sigur Tómas, Gunnar og Hall. Allir skrifar. Nei, verður það ekki. Skrifar. Og svo er þetta Helgi, það er Hallvarður Hannesson. Taka 6 og byrja svo. Næsta leik á sama spjaldi. Ok, mjög mikilvægt.
Dobrze, Krzysztof. Erum við ekki bara að kynna út? Ég segi hets. Hest.
41.
Bulle.
Það leikir. Gjöðalega flottur auka.
hefði verið veikur í dag.
Proszę.
4 metri. Þessu þið.
Kaupa ný spjöld, þetta er handfór. Sérstu þetta að það stríði? Spjaldið sem er út í horni. Það er náttúrulega tvöfald. Það er ákveikir. Það er það. Þau eru tónar. Ég hef aldrei náðu að hafa komið einnig á enni kvöldi að hafa líka lífið bara og sjálf og spöðsum. Það er eina sem ekki að vera það er alveg spöld líka. Sér svo ekki á spil. Svo er ekki maður að ná að bæta sig. Það er að meina með þessi spöld. Alveg spöld. Skiptaði út? Það er stríminu, það sést að það var. Það er marga kasta á það. Þess að þurfum við skipt okkur. Það er bara rómar. Rétt á maður kveika ljós. Ha! Það er alveg aðeins. Svo er leikt fyrir að það geta ekki kvölda styrð. Það er rámarki að hafa nýspjöld á stríminu. Já. Svo sjást á. Það er alltaf að kvarta af mig hérna á netinu.
Já, má bara velja. Vil ekki byrja þetta? Þú mátt bara velja hvort þið eru fyrir tímum. Tails. Heads. 6 frá mér, já, 6 frá mér. 6 bíl. Nietzsche.
Ahí está. Tira firme, sobre. Abraham.
félagarnir. Ekki að taka henni og svo bara þér við þau. Now the number one. Ekki að taka henni. Ja, of soms. Dat is maar 5 minuten.